On salminaama musiɓɓe kala koye korɗon. Haray mi torike on kala yiɗo vidéo on ɗo saakitane lan mo. E tawde mi faala ɓe mi won ɓen ɓanginde ɗo, ɓe nana o message an, ɓe yiya mo. Ɗum non ko kañum Baba Alimo Bari, wonɗo hoore nde mojobere ko ɓe innata o MAG. E Alfaajo Wanindra, mo mi andi personnellement. E kañum o suka, si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. On faami? Ko on jogitino kaafa kan. O yimo ɗo goy photo Delekou Mamadi Doumbouya ko. C'est ce jeune qui avait le coupe-coupe ou la machette avant-hier, lors de la sortie des jeunes sur l'axe pour enlever les effigies de Mamadi Doumbouya, parce que c'est la propagande pure et simple. C'est de l'achat de conscience. C'est une moquerie. Au même moment, il y a beaucoup des enfants qui sont couchés au cimetière de Bambeto. Des gens dont leur vie a été fauchée par ce petit groupe satanique appelé CNRD. Parce qu'il n'y a pas de justice, donc ce sont eux. C'est ce jeune qui détenait la machette. Qui pourchassait un jeune. Il paraîtrait qu'il est du MAG. Mais je vais m'exprimer en pulaar pour les donner un petit conseil de sagesse. S'ils comprennent, ils sortiront grands. Mais s'ils continuent à faire le sale boulot sur l'axe, ils verront la suite. Parce que Doumbouya et son groupe là, ils finiront par finir, ils finiront par quitter. Donc évitez de servir, évitez d'être des complices entre vous, vos frères. No hulɓinani on. O yi'i o suka ɗo. Mo ɓe nangi. Qu'on appelle Tchaka. Le jeune que vous voyez là. Il a refusé de suivre ce mouvement de propagande. Et celui, actuellement, le président de la jeunesse de Bambeto, selon mes informations, son vrai nom, c'est Djouldé. Avant-hier, le jeune n'est pas sorti. Avant-hier, dimanche 9 mars 2025, il n'est pas sorti. Il n'a été nulle part. Les affiches là, les effigies là, de Mamadi Doumbouya, c'est pas lui qui a enlevé. Il avait même le baptême de son enfant qui se passait sur lui toute la journée, il était sur ça. Et à 0 heure, il paraîtrait que ce sont les éléments du MAG qui ont indexé le jeune. Dire que c'est un leader là-bas, et puis que ce sont eux qui ont donné l'ordre d'aller enlever les effigies de Mamadi. Pourquoi accuser l'autre ? Nous, on est restés ici, on a lancé l'appel. Les gens nous écoutent, ils ont du respect pour nous, ils ont de la considération pour nous. Parce qu'il faut savoir, un combat, c'est sur tous les fronts. Et quand on vous dit sur tous les fronts, c'est-à-dire partout où tu es, tu dois parler de ton pays, tu dois te lever. Quand je vois certains, des gens dans les petits souliers qui disent, venez sur le terrain, il faut venir ici. Et nous, on était là-bas avant de venir ici. Et là-bas aussi, on n'était pas calme, hein. Vous qui vivez en Guinée, vous faites quoi pour changer la donne ? Alors que c'est vous-même d'ailleurs qui pouvez mieux faire que nous. Mieux ! Parce que vous êtes sur le terrain, le mal, c'est vous que ça touche. Nous, ça nous touche indirectement, hein. Parce que quand c'est chaud là-bas, c'est nous que les gens appellent toujours pour demander de l'aide. C'est-à-dire la diaspora. Soit c'est des amis, c'est la famille, hein. C'est parce que ça ne va pas au pays. Et ce qui nous choque, parce que si tout va bien là-bas, nous aussi, on va vivre ici heureux. Ça veut dire le peu qu'on gagne ne sera que pour nous. Mais on est obligé de partager parce que ça ne va pas là-bas. C'est pourquoi il faut que nous menons nous aussi le combat autrement. Et ça donne un résultat. Vous partez, vous arrêtez le jeune. Ils ont indexé que c'est ce jeune qui fait des trucs là. Ils sont allés, le jeune que vous voyez ici en image, ils sont allés l'arrêter chez lui. Le jour du baptême de son enfant, ils l'ont enlevé, ils l'ont envoyé. Et après, on a compris que ce sont les éléments du MAG qui ont signalé. Parce que ko onon woni signalde jooni hannde jeune ɓe ɓen ka axe. Ko ɗum min ni, mi yewtay on si on faami no moƴƴa non. Si on faamaali, Ko wallay kon no waɗde kon, arte haale koyɗe mon. So tawi onon fii goɗɗum, on jokkay laamu warayngu, kansayngu, laamu bandi, yimɓe layfuɓe, waranɓe on ɓuri yimɓe 500. Ka Axwal ɗon. Tawata justice waɗaali. E naange Alpha ko Mamadi en ɓe, ko ɓe wonno waɗde ngo waro nder ton. Ɓe tawano, ɓe wonno ɓe kagulaade kamɓe. Hannde en yii en faami. Menen non kon ɗon nde men faami. Na nde faamere mon feetere ɗa. Faamere fii mbuuɗi. Fii janfagol yimɓe mon fof. Onon tawa kon capable dénoncugol musiɗɗo mon, frère jo mon, kottira woɓɓe mon, miññira woɓɓe mon. Fii jeɓoy, fii huunde fenandere. Ko feƴƴata jooni? Janngo luttiden. Immoɗon quartier ji ɗon. Hamdallaye, Bambeto, Koza, Cimenterie, un peu partout. Dar Salam, un peu partout. Anko Senken, Wanindara, Koloma, mi woli non ɗon de. On faami, Kobaya en, ɗum en fof T6, T5 en. Honno waton fondirde ɓe musiɓɓe mon janngo? Ñande ngu laamu beppinten ni. Heɓe hakkil. Anndon ɗo ko feƴƴata. Surtout koko uwi ɗo, ko feƴƴata jooni, tongotaako. No yawiti koy, kono annde tun goonga kan na senngo mon woni. Parce que ko fenaande jokkuɗon. Jokko waroowo, tooñoowo, kansoowo, neɗɗo mo respectata konngol mum. Kala jokkuɗo on, ko anndi ko fenaande jokki. Ko fii goɗɗum naɓi on ton. Na ɗo fii litangol kon, fii jamaa on. Ko fii on indexan ton oya. Donc, Sanusi, Baba Alimu, Alfaajo Wanindara, mi torike on, accee arton ka laawol moƴƴol. Parce que ko onon ngoni koye ka laawol bonngol. Ɓay pellet na fii nunɗal won ɗon cippirande, ko fii goɗɗum. Pellet hakkunde mo e Alla, so on waalike ɗon anndi ko ɗum. So on waali ko miitingo konngol an ɗo, on annda wonaa fii defandugol sukaaɓe ɓen ka. Ko ene te ɗo wonande ma. No, hiɓe fodda 400 jeunes, mi annda ka armée, ka police, ka gendarmerie, 200 jeunes, 150 jeunes, wo ɓe naada ɓe ka armée. Ko arna ko fenooɓe ni, ko manipulgol on. Ɓe naadata e wonki, ɓe waawi ɓe ƴettude ɗo, ɓe naɓa ɓe formation, ɓe accita ɓe ɗon. On annda ko fewndi, kan sutaaki woni. Ko ɓe njaro changeande innde mum, e yettoore mum, ka armée Guinée, fii tun waawira heɓirde opportunisme. Onon sikkude ɓe, ɓe ƴettay on ka axe ɗon, ɓe naada on ka armée. Hay so tawi ɗum duwanooka, c'est pas juste qu'on demande quelqu'un son nom de famille pour intégrer l'armée. C'est très choquant. Je ferai une vidéo et faire une comparaison entre l'armée américaine et celle de la Guinée pour faire comprendre aux gens, il faut vraiment arrêter ça. C'est pas bien. Ɓe ɗaynira on ɗum. Ɗum gonno onon ko fii to yimɓe mon ɓen ware. Fii to yimɓe mon ɓen ware. Waranooɓe ɓen non, ko non ɗo waɗde. Ko woni warde? Ko manifestation woni warde? Non. Aduna lan fop no manifestude. Aduna lan fop no manifestude. Tagaaɗo si a weltaaki, hay ka nder suudu, ɓeyngu ma si o weltaaki ma, moodi ma, ma ɓiɓɓe ma ɓen, ɓe woolay. Ko droit maɓɓe. Ka fii ɓeyngu goɗɗo weltaaki so wooli, mi naa mi d'accord en ɗo. Kono ɗo waɗde ko moƴƴa, o varié moodi makko. Ɗum no jonni ordre, ma droit moodi makko warugol mo. Ko sariya no newnani mo, sariya e gooto. Ɗon sariya kadi e gooto newnana ɓorniɗo tenue yo waru, yo fellu citoyen jo, parce que mo réclame. Hay si tawi on ti ko aala yira, so ɓe waawi mo canaliser-ude, ɓe maîtrise mo. Kono ɗon ɓe wiya, ɓe felli wo ko tawde haray ko en phase de légitime défense. Sikki haray ɗo on ngaɗi yara on ti faala ɓe warde. Kono hannde o yii goɗɗo no jogti finkaari, no fewtina police, gendarme jo. Hay affaire o kaafa, na ono yimɓe CNRD ɓe men woni yirde ɗum ka axe ɗo. Fayda. Ko ɗum addi kaafa. E koye ɓe onon ɓe jonni on buuɗi. Fii on waɗu le sale boulot. Ok, on waɗi le sale boulot. On immike, on waɗi ɗe plaque e ɗumaje, effigie Mamadi on, partout ka axe wa. On waɗi Mamadi yi, contrat mon on lanni onon. Ko aldi fotti mon ton, on suɓike ngol laawol ɗon, en laala. Jooni non si woɓɓe goo ari itti, ɗum alaa responsabilité mon. Na onon itti. Ɗon mari porte de sortie. Mais problème on ko fenaande woni moƴƴa. So inni Mamadi en, onon ɗo maîtrise axe on. Mi yetti on hannde hay Cellou Dalein Diallo maîtrise Action. Si min hay Cellou Dalein Diallo, c'est que Action ko goonga kan jokki. Action ko maîtrisata Action. Maîtrisata mo tigi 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 o deƴƴa few. Ko justice e leydi ndin. Anngal tooñe. Ndaare toujours, tooñe ɗen si ɗuuɗi, si changement waɗi, kamɓe attoto supporter. Parce que les gens, ils veulent que les choses changent positivement. Mais la manipulation jeunesse on jaɓata ɗi, na feetu woni ka axe ɗon. Na fii mayɓe tun de on to. Yimɓe marɓe hakkil, timmuɓe hakkil, jannguɓe gayni. No woodi, no ɗuuɗi. Ɗon anndi koy. Leader de l'Action, ɓe fof maɓɓe ko jannguɓe fayda. Hay jeune ɓe yalta, ɓe nike buya maɓɓe ko jannguɓe. Fus kadi autorisa goɗɗo waru. Donc ko innoton ɗo fii ko fii to goɗɗo ware, ɗum ko argument, ko fenaande jokkuɗo. Janngo jooni si manifestation waɗi, hay si manifestaka ɓe amata yaade ɓe nanga yimɓe ma ɓe wara. Keron sikkude ɓa woli ɗum, ɗum hatte ɓe, ɓe waɗa sale boulot maɓɓe o. Ko on non cippiro non jokkude, fii non non accu. Tawata Guinéen jon, hay sina pullo on. Parce que ɗo fof ko mone leñol ɓe woni. Il faut le dire, moi je me gêne pas. Hein? Ɗum ɗo fof girdi girdi wil fof ko fii to pullo ardo Guinée. Onon no ɗo sutti ɗum, on anndi ɗum. Inno ɗo yaade yiltanon ɓe ɗon paɗe. Sikki ɗon tokkaade e ancien ɓen ko feƴƴi ɗon. Minen mi sikkude avec la nouvelle génération, en toŋayno ɗum. Hara en jokkaali, en supportaali goɗɗo e hoore tooñe. Mamadi si ko nunɗuɗo no, feewuɗo, kanko e groupement kon. Personne n'allait s'opposer. C'est pas une affaire d'ethnie. C'est une affaire de principe. Une affaire de vérité. D'honnêteté. Ka début, fof supportuno mo ka. Hay gooto innaali ko pullo, ko maninka, ko soso kisi, ko berse, ko tooma. Non. Mais ko change o change tun o yi pays ɗin no changeri. Donc mi toroto on acce. O suka ɗo. Jottinooɗo kaafa kan, himo doit yaltutude. Ko élément jomo, c'est l'un de vous. Innanɗo wo si Allah jaɓi. Honno si Allah jaɓi honno? Parce que comme ça on l'appelle. Jooni kanko ni o wi'aka. O yew nangi innocent jo. Wonnooɗo e haaju ɓiɗɗo mum no inneede, accon haa jemma indexon on. Hannde leader ɓen kaks fof, ko mono wolande kon ɗo, ko buy woni men wolande koy, mono wolande ɗo. Wonande ma ko onon maa go woni indexude yimɓe ɓen. Ndelle innde moƴƴana on, moƴƴana famiiji mon ɗin. Moƴƴana ɓiɓɓe mon ɓen. Woton accu héritage kaanuɗo. Janngo, janngo goɗɗo ina ko ɓiɗɗo Baaba Alimu ni, ko ɓiɗɗo Alfaajo ni, hey, ben ono bonno, hey, ben ono waɗi ni. Moƴƴa. Ɓe heɓata ko ɓe ɓanto, acce ɓiɓɓe mon ɓen heɓa ko ɓanto. On suɓike ton, yahe ton. Jokke ton. Mais acce exposugol luttuɓe. Acce indexugol. Tan Alpha ɗum no hara no waɗayno. Ɓe addayno mbuuɗi ɓe jonna jeune ɓe ɓen ka axe. Ɓe jaɓa ɗi, ɓe ñaama, ɓe jokka haaju maɓɓe. Manifestation so waɗi, vup, fof parno suti. Ils étaient sérieux quand même. Ils n'ont pas trahi le combat. Parce que ɓe nawon, so ɓe addi jaɓe ñaamen ko mbuuɗi men. Ko ɓe duwa darnide labtaare e ɗuma, ko ɗum ɓe woni senndude hakkunde maɓɓe ton. So en heɓi opportunité, nan ñaamen ɗi enen kadi. Mais jamais ɓe janfa. Ko ɗum woni woni ɓe naade jokkugo e yimɓe, ko yo yaw ton, ɓe exploita on, yiltoɗon contre yimɓe mon ɓe. C'est très grave quoi. Ɗum tawaake hakkil. Acce, mi jeeji on, vous êtes mes frères. Surtout Alphadio Wanindra. Je te connais personnellement, on se connaît. En waɗi formation ji buy ka Baynote Intelligente. Avec des policiers. Donc andi. Les hommes en tenue. Plusieurs fois en waɗi formation ɗo. Ado mi arde Amérique ɗo. Laaɓi buy. Mi sikki to e yaadi no Labe. E fait on programme. Taɗo ko Baynote Intelligente naɓuno en ton kadi. On ONG. Almanɓe ɓen. Tawta Guinéenɓe kadi no e mum. Frère Koto Kali. Un frère pour qui j'ai beaucoup de respect. Et toute son équipe. En fotteno ɗon, combien de fois en waɗi formation ji ɗon? Avec les jeunes de l'axe et les hommes en tenue. C'est tellement beau à voir. Mais kono onon darto ɗum, sabu intérêt woy, jiiɓon programme ji axe fo. Yimɓe daraniiɓe goonga duuɓi, yimɓe wonɓe victime injustice la Guinée. Tawta ɗon wontude e ɗi kotiraaɓe mon, miñiraaɓe mon, ko yo daro expose on ɓe. C'est pas bien. Yalte mum. Samsi. An Baba Alimu. Encore une fois. Alphadio. E si Allah jaɓi. Kono no ton ko julde kadi. Julde no ton. Celui qui était avec la coordination Haale Pulaar. C'est un ami. J'ai été très surpris de voir Julde avec ces gens-là. Suka daneejo fotuɗo, dariiɗo. Mo waare. Fii no annditiron mo. O sertano e Alhaji Alseni Dalaba. J'étais surpris de le voir dans ça. Très surpris. Yi'a mo e ɗi mouvement ji, ko addata division ka axe. Inno non faami. Faami gongo ko sawno ɓe a change no fu, ko fu doit ɗen faamude kon. Sariya moƴƴo, nunɗal. Wola goɗɗum respecta. En fof en faamay non. Min wata faamude ɗum ɗo. Kala faamuɗon ɗo annde, haray ko yette barijo. Haray mo ƴetti, ko tournata kon hoore. Parce que ɗon kanko, sa inni mo goo, o innan ko 10. Haray fuu so faamata. Donc, ko wattango yili fota. On yi'ay ça continue. Les jeunes, ils continuent, hein. Kamɓe o ɓe accata, ɗum ko ma itte. Et je suis pour. Min lanci appel, alhamdulillah, sukaaɓe ɓen ɓe jentike men. Ɓe jentike men. Parce que ɓe faami ko, c'est que ko ɗum, c'est ça l'important de la communication. Sukaaɓe ɓen kadi ton jaɓu e gooto filma on, encore une fois. Ton jaɓu. Journaliste ari e mon ton jaɓu ɓe yaltina yeesooji mum. Parce que ay ɓen ko hakkunde mon ton woni. Tan Alpha, rarement nanayno ɓen na jeune de l'axe no nanga, ma leader de l'axe no nanga. Parce que ɓe ari on trahison ala. Mais ɗiɗo bandi gila ɓe ari gila Ousmane Gawal e yehi tawiti ɓe ton. E woɓɓe e maɓɓe. No ɓe pooɗiri non sukaaɓe goo ka axe, ɓe manipuli ɓe, ɓe tawiti ɓe ton. Bawuri et autres. On yii piiji ɗin. Sen ko anndindirɓe woni haɓudude. Tawata non, ndaare ɓe ano jooɗi to wo, goɗɗo ko inni mi wo ɓe jooɗi hanki ɓe henkita. Mohamed Cinq ton Amara e Bordo Barra e Mamadi e Korto kaɓɓe fof maɓɓe ɗi bandiji. Ena ake, aya, o yal témoin o. Fulade ni bral ñonta. O payko polo ko nangindiri ton. Ɓe hoccondiri, c'est ça, ko objectif maɓɓe on non. Ɗon jonde ɓe on ɗuma ɗon, ɓe ɗayna on ɗo, ɓe enna ɓe naada on armée, naada on police. On gollita hoore mon nden. Ɗum hewtay. Nano mi jorɗon non. Naatay ɓe non kan naatay. On faami. Haray Allah faw en jam. Ko accugol ɗo, son faami, no moƴƴanno. Son faamaali, on wiyay yeeso. Mi natta ɗo goɗɗo wolnalo. Ndaare hannde. Yimɓe buy miijinooɓe no marno doole hanki, tawtuɓe laamu waɗi piiji bonɗi. Hannde o ɓe honto? Tawata hay ka quartier maɓɓe suusta ɓantude hoore. Woɓɓe woni no ɗo ministre. Hannde ni ɓe suusta ɓantude hoore. Hanki woɓɓe goo naaɓe ministre, wolaynooɓe ni e radioji ma ka réseaux sociaux ji. Tawita laamu waɗa bewre. Manka yimɓe teddungal. Hannde ɓe honto? Ɓe wata ɓantude hoore. Wattane yili fota. Ɗum ko ko feƴƴata. Weeteeɗo ñande ko nanon Ousmane Ba, Bawuri Ba, Mamadi Ba, Amara Ba, haray gooto maɓɓe ɓe alaa juɗɗen ka affaire ji. Nde ñande so noddi ɓe, ɓe yenna on gooto gooto. Parce que haray ko fii hoore maɓɓe taw maapini ɓe. Kono no ɓe sortorto e problème ji ɓe créé ɗin. Parce que ton sikkude ɗum yahay wa acca ɓe. He, accata ɓe de. Billahi, koko waɗ ɗo, CNRD, gila ɓe laami, haa ko fewnden ɗo, ɓay ɓe waɗi sattere hoore. Wallahi accata ɓe. On yiyay non, on fof yiiray ɗum gite mum ɗe. Ko ɗum woni ton. Tidiane la puissance Guido mo on depuis New York.